Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti nawr, cyflwyno'n hoedfa, cyflwyno'n gwlad i ti, a gofyn i ti i ymweld â ni, drigarhau wrthym, i dywallt ysbryd arnom, tyrd i lawr y nerth yr ysbryd glam, bendithia'n hamser nawr, bendithia pob ymdrech i gyhoeddi dair, y bydd ffrwyth yn dod clod a mawl i enw di. Bendithia a diogelan hamser i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen ai'r Duw, eich goffa o'r hyn sydd ar ein gwefan yn agosau nawr fydd y gwasanaeth y Pasg. Fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu ar nos Iau, Ebrill y cyntaf ar YouTube, gwefan Nghapel y Rhath, felly mae croeso i chi ymuno â ni ar gyfer yr oedfa honno. Gwasanaeth y Pasg, y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr, gewn ni ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, Salm 25. Salm 25. Ata ti o arglwydd y dyrchafa fe enaid. O fy niw, yno ti ar ymddiriedais, na'n gwaredwydder, na'r foledded fy ngelynion arnaf, ie, na waredwydder neb sydd yn disgwyl wrth ti. Gwaredwydder yr rhai a droseddant heb achos. Par i mi wybod y ffyrdd o arglwydd, disg i mi dy lwybrau. Tywys fi yn dy wirionedd a disg fi. Cynnes ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth ti y disgwyliaf ar hyd y dydd. Cofia arglwydd y dosturiaethau a drigareddau, cynnes erioed y maint hwy. Na chofia bechodau fy ieuenctid, nam cymweddau, yn ôl dy drigaredd, meddwl di amdanaf, mwyn dy ddaioni arglwydd. Da ac uniawn yw yr arglwydd, oherwydd hynny y disg i fe bechaduriaid yn y ffordd. Y rhai llariaidd a hyfforddau fe mewn barn, a'i ffordd a ddisg i fe i'r rhai gostyngedig. Holl lwybrau'r arglwydd ydynt drigaredd a gwirionedd, i'r rhai a gadwant ei gyfamod a'i dystiolaethau ef. Mwyn dy enw arglwydd, maddau fy anwiredd, canis mawr yw. Pa ŵr yw fe sydd yn ofni'r arglwydd, fe a'i disg ef yn y ffordd a ddewiso. Ei enaid ef a eris mewn daioni, a'i had a etifedda ddeiar. Dirgelwch yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnant ef, a'i gyfamod hefyd yw cyfarwyddo hwynt. Fy llygaid sydd yn wastad ar yr arglwydd, canis fe a ddwg fy'n rhaid allan o'r rhwyd. Tro ataf a thrigar hawrthyf, canis unig a thlawd y dwyf, gofidiau fy nghalon a helaethwyd, y dwg fi allan o'm cyfyngderau, gwel fy nghystydd am helbil, a maddau fy holl bechodau, edrych ar fy ngelynion, canis aml hasant, a chasineb traws hefyd casasant. Cadw fe enaid, ac achub fi, nam gwaredwydder, canis ymddiriedais ynot. Cadwed perfeithrwydd ac uniondeb fi, canis yr wyf yn disgwyl wrthyt, o Dduw gwared Israel o'i holl gyfyngderau. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni edrych ar rhan o'r salm honno, fel testyn, y 5 adnod, Salm 25 ar 5 adnod, tywys fi yn dy wirionedd a disg fi, canis ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth ti y disgwyliaf ar hyd y dydd. Nawr, mi roedd Dafydd y salmydd yn wynebu trealon dwys yn ei fywyd personol. Ac wrth ystyried yr anawsterau, daeth yn llifo i'w gof pechodau y gorffennol. Ond am hyfryd, yr atgofion ar ei ogrwydd, y frwydr ysbrydol yma yn cynyddu, ond mor hyfryd i'w meddwl ei fod yn arwain y diwiol yn agosach at ei waredwr. Ond nid dyna beth sydd yn hyfryd fan hyn. Wrth gael yr atgofion yma, wrth iddo fe gofio yr hyn a wnaeth, yr hyn a feddyliodd, yr hyn odoedd, yr hyn yr oedd yn ei frwydro, yr holl ei ogrwydd yma oedd ganddo fe. Ac yna mae hynny trwy ras yn ei arwain yn agosach at Grist. Mae yna wersi yma i bob un ohonom. Wrth i'r Cristion edrych nôl dros ei fywyd, gwybu sut un yw ei ddiw, gwybu sut gall bledio ei achos. Ac felly, y ceisiwr hefyd, dyma gyngor gwerthfawr i ddilyn llwybrau yr hodio Dafydd. Dyma i chi gyngor, mae yna gyngor fan hyn i'r Cristion yn sicr, ond mae yna gyngor fan hyn i'r ceisiwr os ych chi eto heb dod i bwyso ac ymddiried yn yr Arglwydd Iesu Grist. Dyma i chi gyngor, dyma i chi batrwm sydd yn y salmau ac i ddilyn yr hyn y llwybr a rodio Dafydd ar hyd ddi.
I ddysgu o brofiad un arodiodd gyda Duw. A byddwch chi'n dysgu bod modd delio â holl bryderon. Y faich sydd yn pwyso ar eich enaid. Bod modd delio ge. Y cydwybod yna sydd yn pigo. Bod modd delio gyda'r cydwybod. Pan mae rhywun yn dioddef o gydwybod yn ei dwys bigo nhw. Mae'n aml iawn yn anodd iawn i fod o gymorth achos mae'n rhywbeth real, mae'n rhywbeth sydd yn faich erchill, mae'n gallu fod yn boenus di hwnt. Ond yr ateb yn hyn yw, mae yna modd delio gyda'r cydwybod eog hynny. Yn gweddi yw fod yn y rai yma, mae'r arglwydd eisoes wedi dwysbigo'i calonnau. Dyna'n gweddi ni. Y bydd y neges yma yn un wedi baratoi cyn llunio'r byd ar gyfer un yn arbennig. Y bydd falle un sydd wedi baratoi gan yr arglwydd a yn dod i wrando lle bynnag maen nhw, falle yn eistedd yn ei cartref neu ble bynnag, yn gwrando ar y neges yma a'r enaid yn drwm, yr eogrwydd yn llethol. A'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yno chi. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando fod yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid a chi wedi cael cibolwg ac mae'n olygfa erchill. Chi wedi gweld eich pechod am beth yw e ac mae'n cynyddu, mae'n beth sydd yn peri gryn poendod i chi. Bod yna rai sydd wedi gweld y gwacter sydd yn ei bywydau. Falle bod chi wedi gweld nad yw'r byd yr hyn mae'n ei holni ac bod yna wacter yn eich enaid chi. Bod chi wedi gweld eich pechodau yng ngoleuni perffeithrwydd Duw. Wel, os felly, cymerwch eich dysgu. Cymerwch gyngor gan y salmydd. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr arweiniad yr arglwydd, ac yna cof yr arglwydd, ac yna'n drydydd ac yn olaf maddeiant yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, arweiniad yr arglwydd. Roedd y salmydd yn gwybod i ba le y dylai droi mewn argyfwng. Nad oedd unrhyw le arall y gall droi, mae at yr arglwydd. Nawr mae'r byd yn uchel iawn ei cloch, llawn clochtar ond yw e. Dal i fod, mae'n anhygol. O feddwl yr hyn sydd wedi digwydd yn ein gwlad a gwledydd y byd i gyd, yr holl fyd, dros y flwyddyn diwetha. Dim yn aml ni'n gallu dweud bod yna rhyw ddigwyddiad wedi effeithio gwledydd y byd, llawer ohonynt, ond i ddweud yr holl fyd wedi cael ei effeithio gan y digwyddiadau yma sydd wedi bod yn llethol ar hyd a lled y byd. Ac eto gyd, mae'r byd dal yn clochtar, dal yn honni pethau, llawn balchder. Yn honni gallen nhw helpu, a gallen nhw fod y gysur, gallen nhw dod yn ei allan o drobeini, gallu darparu'r hyn sydd ei hangen. Ac eto beth ni'n gwybod, dydyn nhw ddim. Dydy'r byd ddim yn gallu darparu. Dim yr hyn sydd fwyaf o angen arno ni. Dim yn dod yn agos i wneud hynny. Mae e fel, efallai'n gallu, fel mae rhywun yn papuro dros rhyw grac ar y wal. Ac mae'r wal falle yn edrych yn well am gyfnod, ond ni'n gwybod mae yna broblem ddurfawr tu ôl y papur wal. Mae yna grac a falle bydd y wal yn syrthio lawr. Ond be mae'r byd yn hoffi wneud yw cael rhyw batrwm pert iawn ar y papur wal a gorchuddio'r craciau. A dyna fel mae e nawr yn llawn clochtar yn dweud drychwch ar ni'n gallu delio â phopeth llawn ydyr. Ac eto gyd ddim yn delio. Ddim yn gallu delio gyda'r pethau sydd wir yn pwyso ar yr enaid. Pobl sydd wedi blasu o holl bleserau'r byd. Sydd wedi elwa o holl ddanteithion sydd ar gael. Yr holl gyfoeth, yr holl boblogrwydd. Ac eto, yr hyn i ni gweld ar eu hwynebau nhw, yr heina sydd wedi llwyddo i bob ymddangosiad a wedi mwynhau yr holl danteithio mae'r byd yn ei gynnig, yr holl clochtar sydd yn dod gydag e, os ych chi'n edrych yn ofalus ar eu hwynebau nhw. Yr hyn a welwch chi yw gan amla yw anobaith. Pan maen nhw'n cael eiliad o dywelwch, eiliad i feddwl, eiliad yn dod wyneb yn wyneb a threialon bywyd, fe welwn ni anobaith. Nad oes na fodlonrwydd, dydyn nhw ddim yn hapus. Yr eiliad ar ôl mwynhau rhyw bleser, beth sydd yn digwydd? Mae'r pleser wedi mynd i'r gorffennol yn diwedd. Mae rhyw gysyniad anhygol yn diwedd. Chi'n mwynhau rhywbeth yn y presennol ar y foment, ond yna, yr eiliad mae wedi gorffen, mae yn y gorffennol, mae wedi mynd, mae'n atgof.
A dwi ddim yn cymryd hir i chi anghofio popeth amdano fe. Ac mae'r aniddigrwydd yn carlamu ymlaen, yn llifo mewn yr enaid. Ddim yn fodlon eisiau rhywbeth arall i lenwi'r gwacter, i lenwi'r boen yma. Ddim yn gallu mynd am wythnos arall heb y rhyw bleser arall. Y byd yn llawn clochtar ac yn honni bod yr atebion ganddynt, ond dyw e ddim na. Dyw e ddim yn wir. Dydyn nhw ddim yn gallu delio gyda'ch problemau chi. Falle allan nhw bapuro dros y craciau, ond dyn nhw ddim yn mynd i ddelio gyda'r wir problem. Dyn nhw byd ddim yn mynd i roi heddwch cydwybod ac heddwch i'r enaid ac heddwch o groesi o fyd amser i dragwyddoldeb. Dyn nhw'n gallu cyffwrdd ag hynny. Gwrandewch ar y salmydd. Gwebu'r salmydd. Un lle y gall fynd. Adnod 1. Ata ti, o arglwydd, y dyrchafa fe enaid. Ata ti, mae'n dweud yn blwmp ac yn blaen, yn yr adnod gyntaf. Ata ti, o arglwydd, y dyrchafa fe enaid. Os dysgwch chi unrhyw beth yn yr oedfa hon, dyma fe, yn yr adnod gyntaf. Gallwch fynd i bob cyfeiriad a draws y byd yn chwilio am gyforth, yn chwilio am atebion, ond dyma ble gewch chi'r ateb. Dyma ble dysgwch hyn. Dysgwch yr hyn mae'r salmydd yn dweud. Ewch at yr arglwydd. Dyrchafwch eich golygon tuag at y mynyddoedd, tuag ato fe. Gwrandewch ar ei air, ceisiwch ei arweiniad ef. Ata ti o arglwydd y dyrchafa fe enaid. Symudwch ymlaen i'r 4edd adnod. Par i mi glywed, par i mi wybod y ffyrdd o arglwydd. Dysgu mi dy lwybrau. Ceisiwch ei arweiniad ef. Gwrandewch ar ei air a cheisiwch ei arweiniad ef. Dyna chi gyngor i rywun sydd yn gwrando yma heddiw. Ac efallai'n dechrau gweld nad yw'r byd yr hyn mae'n honni fod. Efallai bod chi wedi dechrau gweld bod yna wacter yn eich enaid ac yn eich bywyd. Efallai bod chi wedi dechrau gweld eich pechod a wedi gweld pa mor frwnt yw e. Ac os felly gwrandewch ar air Duw, ceisiwch arweiniad Duw. Dilynwch siampl y salmydd, gweddiwch hyn. Par i mi wybod dy ffyrdd. O arglwydd, dysgu mi dy lwybrau. Dyna beth dylech gweddi chi fod. O, par i mi wybod y ffyrdd o arglwydd. Dysgu mi dy lwybrau. Dangosa i mi dy ffyrdd. Geilw ar yr arglwydd i ddod ato. I ddangos iddo'r ffordd cywir. I wybod, dyma chi i faiche. Dyma beth mae'r salmydd am wybod. A dyma beth sydd angen i'r ceisiwr i wybod hefyd. Mae angen i'r Cristion i wybod trwy gydol i fywyd. A dyma gweddi'r Cristion hefyd. Ond mae'n gyngor i'r ceisiwr hefyd. Dangos i mi'r ffordd cywir. Beth yw'r ffordd cywir? I wybod beth sydd yn iawn. Mae'r byd mor aml am ddilyn ei llwybrau hunan yn dyfeisio llwybr bywyd ei hunan, ond dyn nhw. Yn dweud, mae chi yw arweinydd eich bywyd. Ni'n clywed hyn lot fawr yn y dyddiau yma. Chi sydd yn gyfrifol o'ch bywyd chi a neb arall. Dyna beth mae'r byd yn dweud. Chi yw'r arweinydd eich bywyd. Does dim hawl gan neb arall i fyny chi ddilyn llwybr gwahanol. Chi'n gallu clywed nhw'n dydych chi, mae'n trwy'r amser. Mor hawdd yn yr oes hon i feddwl bod hwnna'n dderbyniol. Mae'n gallu swndio mor dda yn diwedd. Yn dweud wrth yr unigolyn, sa dros dy hawliau. Gwna'n siŵr nad oes neb yn dylanwadu arno ti. Gwna'n siŵr nad oes neb yn dweud wrth ti fynd un ffordd a ti eisiau mynd ffordd arall. Dyna'r cyngor y byd. Ac mae'n gallu swndio mor dderbyniol. Ac ar un lefel isel iawn, allech chi ddweud, wel, mae'n ambell i beth, allech chi ddweud, wel ie, mae'n iawn. Falle dewis pynciau ysgol, gwna beth ti eisiau. Pa gwrando neb arall, a maen nhw'n dweud na. Fel petai cymryd cyngor yn beth erchill, mae'n od yn diwe. Mae'n beth hirt. Ac eto i gyd mae'r byd yn ei wthio fe, ac yn ei wthio fe i'r eithaf. Y tuedd bron iawn i dweud, pidwch derbyn cyngor o gwbl. Mae'r byd yn gwthio'r athroniaeth yma. Unrhyw beth yn dderbyniol, os i chi eisiau fe, gwnewch e. Dyna be mae'r byd yn ei dweud. Nad oes gan neb yr hawl i'ch rhwystro chi, dywyswch unrhyw lwybr, ac hyd yn oed yn sicr maen nhw'n mynd ar hyd y trywydd anfoesol yn dydyn nhw. Os ych chi eisiau dilyn rhyw lwybr o anfoesoldeb, peidiwch a gadael i neb i'ch atal chi. Ewch chi ar hyd unrhyw beth, gwnewch chi beth i'ch chi moyn, arbrofwch chi gydag unrhyw beth, unrhyw ddaliadau yn dderbyniol. Dyna'r oes i ni'n byw yn ni. Ond mae e mor bell o air Duw. Nid dyma cyngor dilyn o Dafydd y salmydd, nid dyna cyngor gair Duw. Be nath y salmydd? Fe ath e at Duw, ac fe ofynodd ei Dduw.
Dangos i mi, par i mi wybod y ffyrdd. Nid fy ffyrdd i, nid ffyrdd y byd, nid ffyrdd y rhai sydd yn dilyn ffordd hunanol, nid y rhai sydd yn mynd dilyn ffordd sydd yn groes sydd y wyllus di ac i ddorchmynion di, ond dysgu mi, dwed wrtha i, dangos i fi beth yw dy ffordd di o ddiw. Dysgu mi dy lwybrau, mae'n galw arno, dangos i mi beth sydd yn iawn. Yr oedd am wybod beth oedd y ffordd y gall fyw i'r pwrpas y creuwyd ef. Dyna beth yw dymuniad y salmydd. Dwi eisiau gwybod beth yw'r ffordd cywir o fyw. Beth yw'r ffordd y ddylwn i fyw. I'r pwrpas ym creuwyd i. I ogoneddu Duw at fwynhau am beth. Y byddech chi yn dangos yr un awydd. Nid yr awydd sydd yn y byd o ddilyn eich llwybr eich hunan, ond y byddwch chi'n gofyn hwn, Dduw graslon, dangos i mi beth yw'r ffordd gywir. Beth yw'r crefydd gywir? Dyna'r broblem, y gymaint o crefyddau i gael yn does. Ond un crefydd sydd, un ffydd sydd, a honna trwy Iesu Grist. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. Mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yn blwmp ac yn blaen. Mae Iesu Grist wedi dweud. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Does dim ffordd arall at y tad ond trwodd trwy'n Iesu Grist. Mae'r Iesu Grist ei hun wedi dweud, does dim ffordd arall, does dim crefydd arall. Does dim opsiynau eraill, fel mae hyd yn oed Cristnogaeth Cymreig yn ceisio honni. Dim os beth ych chi'n credu. Wrth gwrs bod os beth ych chi'n credu. Un ffordd sydd. Ac byddwch chi'n ymuno gyda'r salmydd, dangos i mi beth yw'r ffordd honno. Dangos i mi beth yw'r ffordd gywir. Mae dyma eich gweddi. Y byddwch chi'n galw ar yr arglwydd, par i mi wybod y ffyrdd o arglwydd. Dysgu mi dy lwybrau arglwydd. Dysgu mi ffordd iachawdwriaeth. Sut fedra i fod yn Gristion? Beth yw'r ffordd o gael bywyd tragwyddol a cael sicrwydd cadwedigaeth? Dysga mi y pethau yma, y pethau pwysig. Dysga mi, dangos i mi sut fedra i gael heddwch yn fy enaid. Heddwch wrth wynebu bywyd ac heddwch wrth wynebu marwolaeth. Adnod 5. Tywys fi yn dy wirionedd a dysg fi. Canis ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth y ti y disgwyliad ar hyd y dydd. O dyna chi gyngor. Dyna chi weddi, tywys fi. Dyna chi beth i ofyn i'r arglwydd. Tywys fi yn dy wirionedd a dysg fi. Mor galonogol yw gweld ceisiwr yn siarad fel hyn. Nid yn dadle a chyfiawnhau pechod, ond yn cyffesu. Nad yw yn fodlon ei fywyd. Ei fod wedi gweld gwacter y byd, ei fod am wybod yr hyn dywed yr arglwydd yw'r ffordd cywir. I fedru dweud, canis ti yw Duw fy iachawdwriaeth. Dyma arwydd fod y gwaith sydd ynom o Dduw. Ond yw hwn yn arwydd ardderchog. Pan gallwn ni ddatgan mae Crist yw ein iachawdwriaeth, ein bod yn pwyso ac yn ymddiried ynddo ef yn unig. Yna byddwn ni am barhau yn ei lwybrau. Ond byddwch chi'n dod at y man honno nawr, yn dechrau'r ceisio a galw arno i'ch arwain ar hyd y ffordd gywir, at y groes. Beth yw'r ffordd gywir? Yw ofyn iddo eich arwain chi at y man lle mae iachawdwriaeth. Beth yw ffordd na mae gair Duw yn dweud wrthyn ni? At y groes. Y man cychwyn. Y man lle dalodd Iesu Grist y pris am ein iachawdwriaeth ni. Dyna i'r man i chi am y neli. Dyna lle mae gair Duw, y cyfan o Genesis i datgyddiad. Mae'r holl ysgrythyr yn pwyntio at Grist ac at y groes. Ond byddwch chi'n gweddio, par i mi wybod hyn, dy ffyrdd o arglwydd. Dysga mi dy lwybrau. Tywys fi arwain. Tywys fi yn dy wirionedd a dysg fi. Dyna ein gweddi, bydda'ch gweddi chi. Dyna yw ein dymuniad ni, a bydda yna rhywun sydd wedi dod at y fan honno. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail, cof yr arglwydd. Pan fod enaid wedi dod at y man cywir, efallai bod yna un wedi dod at y man, lle maen nhw wedi rhoi gorau i ddadle y gwrthryfela a'r codi dwrn. Ac wedi dod yn barod i ildio a dilyn llwybr yr arglwydd. Oes na rhywun sydd wedi dod at y fan honno, yn barod gwrando ac ymateb i gael llawiau'r arglwydd. Dyma i chi, os felly, gai eich arwain chi ymlaen at yr adnod nesaf, achos dyma gyngor i chi.
Dyma ddadl gwych i'w ddefnyddio pan i chi yn y fath gyflwr, pan i chi'n teimlo fel hyn wedi gweld eich pechod, wedi gweld y gwacter, bod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith yno chi yn agor llygad eich enaid. Gwrandewch, dyma chi ddadl. Adnod 6. Cofia arglwydd dy dosturiaethau, a drigareddau canes erioed y maint hwy. Nawr wrth gwrs, nid yw'r arglwydd yn anghofio sut un ydyw. Mae trigaredd yn rhan anatod o'i berson. Ac wrth i un fynd o flaen ei gwell, allwch chi dychmygu. Dychmygwch na rhywun falle wedi gwneud rhywbeth i digwydd, a maen nhw wedi cael ei cyhyddo. Dorri'r gyfraith. Ac maen nhw'n gorfod mynd o flaen ei gwell mewn llys, a maen achos llys, a maen nhw'n wynebu cosb, falle carchar, am ryw fater. Falle bod yr un a gyhyddir yn teimlo'n anobeithiol nad oes gobaith, ac yn methu gweld goleini o gwbl yn teimlo, falle'n teimlo bod na gam wedi digwydd a ddim yn gwybod sut gallai ddod ohoni, neu falle bod e wedi gwneud rhywbeth a ddim yn gwybod sut byddai'n gallu dod ohoni. Yna mae'r cyfreithiwr yn darganfod rhyw achos blynyddoedd ynghynt, achos tebyg. Ac i'r un a gyhyddir gael ei ryddhau a'i osod yn rhydd bod nhw wedi darganfod rhywbeth yn y gyfraith. Ac felly fod na rhyw gynsail wedi osod, bod na gobaith ar gael i gael yr un canlyniad. A fod y cyfreithiwr yn dweud wrth yr un sydd wedi cael ei gyhyddo, mae yna obaith, mae rhywbeth tebyg wedi digwydd o blaen, a falle llun ni ddefnyddio hwnna yn yr achos llys i bledio o'th randi, ac efallai y gei di dy ryddhau. Nawr, mater daearol, materol i'r pethau hynny, ond dychmygwch yn ysbrydol. Wrth gwrs bod na gynsail wedi osod i'r pechadur. Wrth ddod yn llwythog a blinderog at droed y groes. Nid yw'r pechadur yn dod yn dadle. Dwi'n mynd dod, dydy'r pechadur yn mynd i ddadle achos ger bron Duw, yn idd y farn hyd yna. Dwi'n mynd i gallu gwneud hyn. Dwi'n mynd i gallu dadle unrhyw beth o'i achos yn idd y farn. Bydd e'n gwybod beth sydd yn digwydd, ond dwi'n mynd i gallu sefyll lan a dweud, rhaid o Dduw i ti faddau. Gan fy mod wedi mynychu capel trwy fy mywyd, yn ddibynnol ar hynny. Dwi wedi mynd i'r capel bob un sul, 2 waith, 3 gwaith, 4 gwaith y sul, ac i gwrdd wythnosol trwy gydol fy mywyd. Dwi ddim wedi mynd i'r tafarnau, dwi ddim wedi gwneud hyn a llall, dwi ddim wedi byw bywyd anfoesol. Chi'n mynd gallu dadle felly? Dwi wedi bod yn flaenllaw yn y gymdeithas yn helpu eraill. A pobl yn edrych lan tuag ata i. Chi'n gallu defnyddio hwnna fel achos i bledio'ch plaid eich hunan. Nid yw y pethau hynny yn dod yn agos at helpu ein achos mwy na hynny. Mae'n gwneud yn waith. Mae'n sefyllfa ni'n waith os ni'n dechrau dadle bod chi'n dda, bod chi'n grefyddol, bod chi'n mae pobl yn edmygu, bod chi'n helpu eraill. O, na fydda un yn dod fel dywed y salmyd. Dyma sut i ni'n dod, cofia arglwydd y dosturiaethau, ath drigareddau, canes erioed y maint hwy. Dyma'r ddadl, cofia, dyma beth sydd angen i chi bledio o'ch achos chi, o'ch plaid chi. Dyma'r cynsail. Yr wyt ti yn llawn trigaredd. Rwy ti wedi dangos trigaredd i bechaduriaid. Mae da air di'n dweud hynny. Cofia i ti drefnu ffordd i un fel fi dderbyn maddeuant. Dyma yw dy dosturiaethau di. Dyma yw dy trigareddau di. Chi'n gallu dod ar haen ger bron yr arglwydd. Chi ddim yn pledio pa mor dda i chi. Does dim byd gyda chi. Chi'n goffa dod yn waglaw. Ond chi'n gallu gwneud hyn. O ddiw graslon. O ddiw trigarog. Yr wyt ti'n trigarog. Rwyt ti wedi dangos trigaredd yn y gorffennol, wyt ti wedi osod yn dair di. Mae yno yn ddi ac yn wyn, mae'n blwmp ac yn blaen, mae addewidion yn dair di, anfonest di dy fab, mwyn i rai fel fi cael maddeuant. Cofia'r arglwydd Iesu Grist, cofia'i fywyd e. Iddo ddod i'r pwrpas, a hynny gyflawni'r gyfraith yn fy lle. Dyma pam y dath i'r Iesu i'r byd yma, i gadw'r gyfraith yn fy lle fi. Ac yna fe ddath i'r byd mwyn mynd yn ifydd fel oen i'r lladdfa i'r groes. Ac yno ar y groes fe gymerodd fy nghosbi yn ei le yn fy lle. Fe dywalltodd ei waed yn aberth yn fy lle fi. Gymerodd y digofaint yn llwyr arno fy hun. Dyna chi ddadl o'ch plaid. Mae mor wahanol ond dyw ei grefydd ein gwlad ni.
pan mae pobl yn dadle ein daioni'n hunan. Falle ddim yn allan yn glywadwy pobl i glywed a bo pobl yn clywed chi'n dweud y geiriau pa mor dda ydw i, ond ni'n gwybod dyna yw'r reality, dyna beth sydd yn wir, dyna beth maen nhw'n meddwl. Drychwch arno fi. Wrth gwrs bydd Duw yn fy nerbyn ni, dwi wedi bod yn grefyddol, dwi wedi darllen y Beibl cwpl o weithiau. Dwi ddim yn neud hyn a dwi ddim yn neud llall, dwi'n berffaith wrth gwrs, ond dwi ddim fel pobl eraill, a chi'n gallu clywed nhw. Yn dadlau daioni hunan, neu crefydd hunan. Nawr dyma yw'r unig ddadl sydd ganddo ni o'n plaid ni. Trigaredd. Tostyr ieithau yr arglwydd. Dyna'r unig beth sydd ganddo ni bledio o'n hachos ni o'n plaid ni. Dyna'r unig beth mae'r cynsel wedi osod. Mae wedi digwydd, mae wedi dangos trigaredd, ac mae wedi addo dangos yr un trigaredd i'r pechaduriaid sydd yn dod ato Nedifar. Dyma chi gyngor, mae'n mynd ymlaen, atgoffwch yr arglwydd eto, adnod 7, na chofia bechodau fy ieuenctid, nam camweddau yn ôl dy trigaredd, meddwl di amdanaf, mwyn dy ddaioni arglwydd, ond nid yw hwn yn hyfryd. Os modd dweud bod gan yr holl alluog y gallu anghofio, dyma'r unig achos y mae'r arglwydd yn gallu anghofio. Pan y mae yn dod i faddau, mae'n dweud y mae yn maddau yn llwyr, mae'n gallu anghofio yn pechodau, anghofio yn holl gamweddau ni. Dyna beth mae'n addo wneud. I ni'n ffeindio fe'n anodd i anghofio pechodau ni a phobl eraill, ond mae'r arglwydd yn addo hyn, dyma'i addewid, dyma'i gyfamod, fe fydd yn anghofio ein camweddau ni, yn taflu'n pechodau ni cyn belled ag yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin. I'r Cristion wrth edrych nôl a chofio pechodau ieuenctid a gweddill ein bywyd ni. Mae'n beth erchill yn diwedd pan maen nhw'n dod nôl i gof. A mae Satan yn hoffi dod yn nhw'n cof ni, dod ag amheuon sut allai ti fod yn Cristion. Ti'n cofio be nes ti? O, mae'n hyfryd gwybod hyn. Pan mae'r arglwydd yn maddau, nid yw yn cofio yr un pechod. Mae'r cyfan wedi maddau. Mae'r cyfan wedi golchi'n llwyr lan. Am ddadl. Yn ôl dy drigaredd, meddwl di amdanaf, mwyn dy ddaioni arglwydd, wyt ti'n ddiw da. Dyna yw dy enw di. Dy'r chafer, dy enw di gadewch. Na fydda'r byd yn cael gweld. Maddau mi. Anghofio pechodau fe ieuenctid, maddau'r cyfan, golcha fi'n llwyr lan. Ond dyma yw gobaith y Cristion. Mae'r arglwydd yn anghofio ein pechodau ni oll. Wel, yn olaf ac yn drydydd, mae ddeiant yr arglwydd. Dyna chi, mae'r ddadl yn parhau. Adnod 11, gwrandewch ar hwn, mwyn dy enw. Arglwydd, maddau fanwiredd canys mawr yw. Mae yn parhau gyda'r ddadl. Clod i enw di ti wedi addo, mae'r rhaid i ti cadw at y air, dwi ti ddim yn gallu torri dy ddewyd. Dyna chi ddadleuon i ddadle o'ch plaid chi, nid eich gweithredoedd da chi, chos maen nhw fel bratiau bydron. Pidwch a dod â'ch crefydd ger i fron. Dewch ar ddadleuon yma, pechadur yw fe enw. Does dim byd gwell nag does dim disgrifiad gwell. Does dim un ffordd arall gellir disgrifio fe enau di, pechadur yw fe enw. Dewch ar enw honno gerbron yr arglwydd, dwedwch wrtho fe, dyma ydw i, ond yr wyt ti yn llawn trigaredd. Yr wyt ti yn llawn cariad a tosturiaethau. Mwyn dy enw di arglwydd, maddau fanwiredd. Clod i enw di, nid oherwydd unrhyw beth dwi wedi wneud, ond oherwydd a ddewidion, mae'r Salm yn ymlaen yn sôn am y cyfamod, oherwydd y cyfamod, yr wyt ti wedi roed. Ti wedi addo. Fod y sawl a ddaw at y ti na fyddi yn ei gwrthod nhw. Dyna be mae dair di'n dweud. Dewch ar dadleuon yma gerbron yr arglwydd. Os ych chi'n ceisio yma heddi, dewch at yr arglwydd a dwedwch wrtho, yr wyt ti wedi addo yn dy air a dwi ti'n gallu torri dy ddewyd. I'r sawl sydd yn dod at y ti, nad wyt ti yn ei gwrthod nhw, nad wyt ti'n ei troi nhw. Y sawl sydd yn dod yn flinderog, dan bwysau ei ogrwydd pechod. Na fydd gwrthodiad. Ond fe fydd na dderbyniad. Fe fydd na wrandawiad, y byddi'n clywed cri ei calonau, dyna'r addewid. Y byddi'n gwrando ar ei pledio, y byddi'n rhoi dymuniad ei calonau sef maddeiant.
Ond nid yw y rhan yma yn dangos dilysrwydd y ceisiwr. Mae'r rhan yma o'r salm, mae mor galonogol i ddarllen salmydd ac unrhyw un yn dweud canis mawr yw. Mwyn enw Arglwydd, maddau fy anwiredd canis mawr yw. Mae fy anwiredd i yn fawr. Chi'n clywed llawer yn y byd yn dweud na. Mae fy mhechod yn fawr. Mae'n frwnt. Mae'n afiach. Heb hyn, byddai'r rhaid bod yn bryderus am unrhyw broffes. Ond wrth ddarllen y disgrifiad yma o'r baich, yr eogrym fel be mae Pantycelyn yn dweud, ond yw e. Mae'r salmydd yn cyd-fynd â Pantycelyn a Pantycelyn a'r salmydd. Eogrwydd fel mynyddoedd byd, canis mawr yw fy anwiredd. Yr ymdeimlad o anobaith, yr ymwybyddiaeth o ddifrifoldeb eich pechod yn dangos dealltwriaeth o'r un yr ydych wedi tramgwyddo, fod Duw cyfiawn perffaith holl alluog llawn trigaredd wedi ei tramgwyddo. Lle nad oes chwarae lawr unrhyw bechod fel rhai bach. Mae'r salmydd wedi weld am yr hyn yw e. Fod y ceisiwr wedi gweld mae ei bechod a berodd i Iesu Grist fynd i'r groes. Ydych chi wedi gweld hynny? Mae eich pechod chi mor frwnt ac mae hynny sydd wedi hoelio Crist i'r groes. Ydych chi wedi gweld difrifoldeb eich pechod? Ydych chi dal i gyfiawnhau eich pechod? Ydych chi dal i i liwio eich pechod mewn rhyw lliwiau llachar a dweud wedi mor ddrwg wedi'r cyfan? Mae pobl eraill yn gwneud yr un peth. Ydych chi dal i ddweud, wel, maen nhw wedi wneud e, Neu ydych chi'n gweld bod eich pechodau yn afiach, yn frwnt? Fel mae'r emynydd yn ei ddisgrifio fe. Wedi ddeall mae'n bersonol yn diwedd. I deimlo'r baich yma. Ai am fy meia i dioddefodd Iesu mawr. Pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr. Cyflawnau'r gyfraith bir, cyfiawnder gafodd iawn. A'r ddyled fawr, cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Dioddefodd angau loes yn nifydd ar y bryn, a'i waed a ilch y galon ddi yn lan fel eira gwyn. Bu'n angau'n hangau ni wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed y dygur llu drwy angau i'r nefoedd wen, pan grymodd ef ei ben wrth farw yn ein lle, a gorodd ffordd pan rwygau'r llen i bir drigfannau'r ne. Gorchfygodd uffern ddi, gwnaeth ben y sarff yn fryw, o'r carchar caeth y dygur llu drwy ras i deulu Duw. Ydych chi'n gallu ymuno gyda'r emynydd, ai am fy meia i dioddefodd Iesu mawr. Ydych chi'n gallu dweud hynny, ydych chi wedi cael profiad hynny, os nad ydych chi, ewch nôl at y dechrau, a gweddiwch ar yr arglwydd, par i mi wybod y ffyrdd o Arglwydd, dysgu mi dy lwybrau. Yna dwedwch tywys fi yn dy wirionedd, dysg fi, canis ti yw Duw fy iachadwriaeth. Gweddiwch y pethau yma, yna dewch a'ch dadleuon cofia Arglwydd y dosturiaethau a trigareddau. Canis erioed y maint hwy. Ac yna plediwch hyn mwyn dy enw Arglwydd. Maddau fy anwiredd, canis mawr yw. Dewch at droed y groes. Dyna beth ni'n dweud. Tra fod cyfle, tra i fod yn agos, dewch at Grist, dewch at y droed y groes. Yno wrth droed y groes, lle mae'r ffynon wedi hagor, y mae gwaed Crist yn tywallt. Dyna'r lle. Ac wrth i chi ddod. Yno, fe fydd yr Arglwydd yn delio gyda'ch beiau i gyd. Fydd yn anghofio'r cyfan. Fydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Fydd yn eich gwisgo chi achlogi'n cyfiawnder Crist. Fydd yn rhoi heddwch cydwybod, mae ddeiant pechodau bywyd tragwyddol. Fe fydd yn rhoi holl fendithion sydd i'w gael yn Iesu Grist. Tywys fi yn dy wirionedd, a dysg fi, canis ti yw Duw fy iachawdwriaeth, wrth i ti y disgwyliaf ar hyd y dydd. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.